Acu akka teččiḍ diɣ kečči? Ɛni tessewt ad tekseḍ? Akka i d-tettḥewwiseḍ. Azul ihi fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-yettwalin, wid i ɣ-iḥemmlen irkelli, azul d aḥmayan, azul fell-awen. Nḥemmel-iken aṭas. Ɛeddaɣ-d kan ciṭuḥ deg uɛerqub-agi, dɣa mmektaɣ-d temẓi-w, asmi ṭṭuqten iɣeẓran, asmi llan ijeǧǧigen di tmurt taqbaylit, asmi ḥemmlen akk wasifen, asmi yella lxir, nneɛma-agi wen-sskaneɣ akka i tettwalim, muqlet ay atmaten, nneɛma, les champs annect-ilaten. Ass-agi tamurt taqbaylit ḥermen-as tibḥirin, ama n ddellaɛ, ama n ṭumaṭic, ḥermen-as les champs de blé akkagi, neɣ lbecna. Ass-agi, ula d leḥcic ur d-imeqqi ara di tmurt s tmerɣiwt i sserɣayen d tirni, wamma deg ttjur tura ur d-nhedder ara fell-asent. Zik-nni ulac amkan deg ulac tineqlin deg iberdan, tineqlin n ubrid akken qqaren llant, ama d ifires, ama d tteffaḥ. Partout anda tleḥḥuḍ di tmurt taqbaylit ad d-tafeḍ, ama d ččina, d lmandari. Ass-agi ṣṣabuṭin tamurt taqbaylit mer ttafen, ulac d acu ara sɛun. Mi ara truḥeḍ ɣer tmura-ina-nsen n ṣṣeḥra, timura-nni n waɛraben rkwel, sɛan akka les champs-agi n nneɛma, lbaṭaṭa, ṭumaṭic, ḍayar d nutni i ɣ-d-ittawin ar tmurt taqbaylit, ad tt-iqil Ṛebbi. Alors que akal di tmurt taqbaylit i yella, meɛna sseɣlin-d rrehba, sseɣlin-d lxuf, ma txedmeḍ akka, tɛetbeḍ ad tkerzeḍ, ad teskarifyiḍ, ad tessusiḍ, c'est-à-dire, umbeɛd mi tekfiḍ akk ccɣel-agi ad tzerɛeḍ, umbeɛd mi tzerɛeḍ ilaq ad tesweḍ, mi teswiḍ akk ad d-ifk Ṛebbi akka, neɣ ad d-ifk leɛtab-nni txedmeḍ akken, ad k-d-ifk nneɛma, ad d-iruḥ yiwen waɛrab ineslem aḥraymi, neɣ aqbayli ineslem, ad s-imken taxlalt n zzalamiṭ, ad s-d-fken 300 000, 400 000, ruḥ sserɣ winna n Ḥmed Aberkan, bac ur yeẓri ara belli mačči d Ḥmed Aberkan i iḍur, iḍur akk tamurt taqbaylit, iḍur akk wid ibɣan azekka ad xedmen irden, nneɛma, ad d-mmektin Ḥmed Aberkan i umi sserɣen, dɣa d ayen ur xeddmen ara. Axir ad iruḥ ad tt-id-yaɣ s la chaîne, akka xeddmen tura la chaîne, wala ad tt-ixdem, axaṭer yeẓra d acu ara t-yaɣen, yeẓra ddewla n Lezzayer ad s-d-iceggɛen inselmen ifuḥanen, mer ttafen, u ddexxan i tkuzint-ik ur d-itteffeɣ ara. Voilà. Ad tteffɣen ala les égouts n yiẓẓan, ḥacakum, rriḥa, les ordures, d aya. La preuve, anda ɣ-ssawḍen. Ad nernu kan diɣen takit ɣef leqraya. Zik-nni, aṭas n Leqbayel i d-yufrarin akk di tmura n medden, di leǧnas n medden, leǧnas nniḍen rkwel, s leqraya i ɣran, s lefham i sɛan, avec toute l'intelligence-nni-nsen, rebban-d arraw-nsen, xas ur kcimen ara lakul, xas imir aɣerbaz ixuṣ, lameɛna suffɣen-d akk irgazen, suffɣen-d akk lɛibad s nnif-nsen, s lḥerma-nsen, s lxedma-nsen, ssawḍen ar leɛǧeb. Ass-agi, s tɛerbubt-nsen, rran lɣaci d ifinyanen, rran lmux-nsen d tabwaṭ. Ur yettxemmim ara ar deffir, ur yettxemmim ara ar zdat, ur yettwala gauche, ur yettwala droite, yuɣal aḥlil. D Ṛebbi ad t-isrebḥen, d Leqran ad as-d-ifken, d tineslemt ad as-d-ifetḥen tafat, alors que yeẓra ara yeddawar daxel n yiẓẓan, yettraḥ mbaɛid s učamar-is, s lḥiǧab-is, s uqendur-is, s lislam-is, rriḥa tafuḥant. Donc, a Leqbayel, nekk ad ken-weṣṣiɣ, atan ɣlin-d fell-awen, ur tettuɣal ara ad d-tban tafat fell-awen. Madam ur newwi ara timumment, ur tettuɣal ara ad d-tban tafat. Nekk ad wen-d-iniɣ, Aɛrab ur iḥemmel ara ayen ilhan. Tineslemt ur tḥemmel ara ayen ilhan. Surtout, surtout di tmurt taqbaylit. Et je suis sûr et certain que l'islam-agi, lukan s teqbaylit, ulac aɛrab ara k-id-itebɛen. Jamais ad k-id-itbeɛ waɛrab, ad itbeɛ axir akafriw, akken umi isemma akafriw, ad itbeɛ akk ddyanat nniḍen, ur k-id-ittabaɛ ara kečč ay aqbayli. La preuve, atan d kenwi i ten-ittabaɛen. En plus, tettwalim, tettḥussum la destruction-nwen deg wasmi i ten-tettabaɛem, deg wasmi tuɣalem d inselmen. Xeẓret ciṭuḥ ar deffir, amek i nella iḍelli, iɣeẓran-nni, ageffur-nni, cctawi-nni lɛali, asɣaren, amadaɣ, tiẓgi, lexlawi, rrbeḥ, iniɣman, akufi yeččuren, zzit, ulac ur nesɛi ara lqesḍ yeččur deg uxxam, chaque année, lexrif nerwa, lexrif nerwa aɣeddu, nerwa ijeǧǧigen, rriḥa ijeǧǧigen, nerwa kullec. Ass-agi, ay atmaten, ara tettwalim d acu d-yettraḥen. Mi d-tɛeddaḍ di tudrin, ḥaca les égouts. Mi d-tɛeddaḍ di tudrin, ad twaliḍ les barreaux, s lxuf n Rebbi, ur yezmir ara même pas ad yeǧǧ axxam tasarut n uxxam-is, ad yeǧǧ tawwurt n uxxam-is, alors que zik nekk cfiɣ ur nesɛi ara même pas tasarut. D lluḥ kan, medl-it-id, truḥeḍ ɣer lexla, ad d-tuɣaleḍ ad d-tafeḍ axxam-ik akken yella. Ulac takerḍa, ulac annect-agi. Ass-agi, ma tettwaliḍ akka, ssawḍen ar iḥeckulen, ma tebnuḍ axxam, ad s-txedmeḍ lpnu, maca ad d-iger irba taɣen s tiṭ, yerna ttamnen lɣaci, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, alors que ttwaliɣ atan les villas dagi, ay ckiten ṭṭwiqan, ulac abaru, atan, ulac akk les barreaux, atan, wagi atan ulac-it, ulac les barreaux, iɣleq axxam-is, iruḥ ar lxedma-ines, neɣ anda i iruḥ, wihin kif kif, wihin kif kif, ṭṭwiqan fetḥen, ulac ula d la clôture. Nekni nessaweḍ armi leḥyuḍ lparpin, 3 lmitrat akkenni, ur nɛedda ara. Akkenni mazal tabaɛem-ten, ur teẓrim ara anda ara ken-ssufɣen. Aɛrab, ay atmaten, ma tebɛeḍ, ḥaca xla ara yexlu uxxam-ik. Tineslemt ma tebɛeḍ, ḥaca lmizirya ara k-iḍefren. D ayagi d-tettawi, ur d-tettawi ara ayen yelhan. Wid i tt-issexdamen, rebḥen yis-wen. Wid i tt-issexdamen, terfihen yis-wen. Ma d kenwi i ten-ittabaɛen, ad teɣlim deg ubaxix, daxel ubaxix uberriḍ, u yerna am yiẓẓan n ugertil. Ur tettwali ara ttemḥu rriḥa-ines, lukan xas teqqer agertil-nni, mazal ad tessaraḥeḍ d iẓẓan. Ḍeqqer akkin a yemma tigemma s tneslemt-nwen, ṭixret i waɛraben, ruḥet ad tebɛem leǧnas i ken-yifen, qqimet tranquille ɣef yiman-nwen, taqbaylit iḥerz-itt Rebbi. Taqbaylit d tameslayt i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Lejdud-nneɣ mačči d aɛraben, lejdud-nneɣ ur umisen ara, lejdud-nneɣ ulac wi izemren ad ten-yessimes, ama s ddin, ama s taɛrabt, ama s ddin n Rebbi-nsen, ama s trumit, ama s l'anglais. Nekni d Leqbayel, ad neqqim d Iqbayliyen. Umbeɛd, ulac acu izemren ad yekkes taqbaylit-iw. La ddin, la tineslemt, la aɛrab, la ddin n Rebbi n yemma-tsen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥullu fell-awen.